kei ding hi ta dan hi na. A masa in ah hih banga hun nuam hong pia maw, hun nuam hun pha hong pia i Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua khit ciangin ah, hih bangin ah, Bible study thei dingin ah hun hong pia siapa hi ta leh numei makai mimal kim khat ciat tungah zong lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah ka kammal khawng kicin lo a, Zo kam a dang khawng kong phuak tawm a leh na telsiamsak un maw. Hi na, tuni hun zang pen nu theih no cia ka theih lian ciangah pen kei a bangzah takah a sau zong pen hun hong sawt lo ding hi ci maw, tua ngen nuam masa ing ei. Hi na, tuni kikopkhop dingin ah kong tel thu in ah hih leh pen, na khempeuh, i hihna khempeuh pen Topa minthan nading hi cih thu hi in cin, nungkal a Pa Kaka i Bible study tawh bang kituak zen liang in cin maw. Hi na, a masa in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, leitung mimal mihing i hihna tawh i nuntakna khat kim ciat ah i up, i muan, i biak, i pahtawi, pahtak khat kim ciat, kinei kim ciat hi. Pawlkhat a dingin ah Pasian pen amau a dingin ah thupi pen hi masa, pawlkhat a dingin ah gualzawhna, pawlkhat a dingin ah sum le pai, pawlkhat a dingin ah hauna, cih dan a ei i nuntakna ciat ah mate, thupi i sak pen le i biak, i biak khat ciat kinei kim ciat hi. Hi na, tuni hih pen na khempeuh Topa minthan nading hi ci-in ah gen nadingin ah, tangthu, ahih kei leh Lai Siangtho ah kong tel thu ahih leh pen Pasian in Israel mite Egypt gam panin ah mate a paikhiatpihna thu hong hi ding hi. Can you go to the next slide? Hi na, a masa in ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hih tua tangthu i ngaihsut ciangin ah a masa in ah, context en ding hi lehang, Israel te pen Egypt gamah kum 400 val bang sal tangin ah om hi ven maw, i theihsa mah bangin ah. Hi na, amau i gen siang leng kum 400 bang ahih ciangah pawlkhat pen sal ahi sa a suak zong om ding ahi ve maw. Hi na, hih Lai Siangtho sung lian ah pen Pasian in ah Israel mite hopih hi, hih kum 400 sung pen cih dan om lo hi ve maw, gen siang leng ei sim Lai Siangtho sungah hilhcianna sungah bel om tam bel thei khang in ah maw. Hi na, amau hih kum 400 sung tawntung pen a zak uh bang hiam cih leh, hih Egypt mite in ah bang bia uh hiam, bang pasian nei uh hiam, bang ngeina nei uh hiam cih bekbek ahi ve maw, amau i nuntakna sungah amau pasian zong biak khon nei lo ahih ciangah hih sungah pen. Hi na, ei zong ei Israel mite hi lehang pen hih lai santak pen, hih i pu i pate i biak pasian a cih pasian takpi mah hi hiam, a biaktak mah hiam, a muantak mah hiam ci-in ah ngaihsun, ei le ei zong mate wonder ngaihsun kha dingin ah ki-um maw ing. Hi na, tua a tangthu a lut pah hi lehang, Exodus 3 sungah hi na, Paikhiatna, mangngilh dekdek leng. Paikhiatna a lian 3 sungah hi na, Topa in ah Moses hong samkhia hi ve maw, samkhia in ah, ka mite pen Egypt gam panin ah paikhiatpih nuam ing, nang hong sawl ing, ci-in ah a cih tak ciangin ah Moses zong amah Egypt gam sung pan mah khangkhia khat ahih ciangah maw, tua leh Pasian aw, kei na mite kiangah pai a, na pate uh Pasian in ah nang hih sung, note hih sung pan hong paikhiatpih ding hi ci-in ah va gen ding hi leng, na mite in ah hih Pasian na cih uh kua hiam? Ahih kei leh Egyptian te in ah hih na Pasian na cih uh kua hiam, a min zong bang hiam ci-in ah hong dong kha zenzen leh bang ci ding ka hiam ci-in ah na dong hi. Hi na, tua sung pan ah Pasian in ah bangci na dawn hiam cih leh, Paikhiatna a lian 3 a neu 13na sungah, 13 pan 14na sungah, Pasian in ah, keimah ka hi hi, hih sungah i muhna bangah maw, amah a kici keimah in amaute ka paikhiatpih ding hi na ci. Kei, hih tangthu ci ding hiam maw, hih Lai Siangtho mun ka sim cil a ka neu lai-a pen tel lo e. Pasian in ah bang keimah ka ci, keimah nong paikhiatpih ding hi a ci e. A khiatna om lo tawh kibang a, hi na, ei Zo lai-a pen keimah a ci pen, like, kei, me, I, ci a gen bek hi ziau e. A khiatna om lo lua e. Hi na, Mang lai-a sim leng pen bang na ci hiam cih leh, I am who I am, tua thulu kong tawisak in a, hih sungah. Bang hang Pasian in ah kei, vantung a bawlpa, leitung a ukna neipa, mate, Bang hang tua dan a amah le amah kisam zaw lo ia ci dan a dong kha ngei kai ve kei le kei zong hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah. Bang hang keimah a kici Pasian in ah amaute ka paipih ding hi, a paikhiatpih ding hi ci-in ah gensak sese hiam ci-in ah ka ngaihsut ciangin ah bang phawk kha ka hiam cih leh, hih Egyptian te i a up uh pasiante tun gentehna bang hi leh ni pasian nei uh ei ve, amau kha pasian nei uh ei ve, Nile gun pasian, river pasian cih bang nei uh ei ve. Hi-in ah hih a pasiante uh pen min tua ni pasian a ci-in ah amau i upna hi leh maw, ni tungtawn a vangliatna nei, ni tungtawn a na sem thei. Ahi hangah tua ciang bek hi ziau. Kiciangtan om. Guah zawsak thei lo a ni pasian un. Gentehna maw, a ni pasian un ah tuihualte khawlsak thei lo. Bang hang cih leh amah pasian pen ni, amah pen ni pasian bek ahi ciang ni tung bek ah ukna aana nei. Tun lui pasian en leuleu leng lui tui pia thei ve. Ahi hangah ni tangsak thei lo leuleu tua lui pasian in. Tua cih dan a hih thu ka lungngaih ciangah Pasian in tuang telsak e maw. Aman keimah Pasian in a cih ciangin pen Pasian pen amah a dang nate pana amah i a power, a vangliatna hong pai hi lo. A vangliatna pen ama sung bek mah pana hong pai hi a, ahih mana keimah Pasian in ka paikhiatpih ding hi a ci e maw. Hi-in ah tua a masa in ah gen nuam ing. Hi-in ah tua a cih tak ciangin ah i tangthu ah lut kik hi lehang Moses, Pasian in ah tua ci khin napi in ah, Moses in tua leh kei ka pau lah awk, kei lah kuamah lah hi lo, tua leh nan mite in kei ngum ding maw ci ve. Tua ciangah Pasian in hih sungah kammal hoih ka sak mahmah khat ahih leh, if you can go to the next slide too. Oh, neu kik ta kei mah de. I mu thei na, i vekin ah i simkhawm thei dia. Paikhiatna a lian 4 a neu 11. Tua ciangin Topa in ama kiangah, kua in mipa kambawl ahi hiam? Kua in amah pau thei losak, bilngongsak, musak, mittawsak ahi hiam? Topa ahi, keimah hi lo ka hi hiam, na ci maw? Moses kiangah dawnna in ah. Hih sung munah bang kimu thei hiam cih leh, khat veivei ciangah pen Topa in ei pen kamciam hong piak ahih kei leh, ei i purpose hong lak ciang ci ni maw, i tupna ding hong lak ciangah pen ei le ei, ei khat veivei ciang ken kha pahpah e. Kei bangmah lah hi lo, kei tua hih thei lo, tua hih thei lo, hih hih thei lo, ci kha zel e. Tua hun ciang i phawk dingin ah bang hiam, om hiam cih leh, hih social media ket lai san takah ka muh khat hi-in ah, Pasian in ah nang a ding geelna khat neih leh na haina zong maw, tua geelna sungah koih khin hi. Tua hi ciangin ah na haina hangin ah paulap zong kei in ci e. Na ci ngei e. Nang hai pen hong nak theih lua, nang tua hih theih lo ci pen hong nak theih lua hi ci e maw. Hi-in ah mansa mahmah kai ve ka ngaihsut ciang. Tua hi ciang a hih sungah Pasian in a pausak thei, bilngongsak thei, a musak thei kua ka hi, kua hi hiam, keimah hi lo ka hi hiam ci-in ah Moses kiangah na gen hi maw. Tua ciangah i Lai Siangtho tangthu sungah lut kik hi lehang, Moses zong amah a thang lai-in ah hong pai ve maw. Pharaoh kumpipa mai-ah hong pai-in ah, hong pai tak ciangah, Pharaoh kumpipa in pen Israel mite paikhiasak ding ci thadah, na paikhiasak sawm lo lua hi ve maw. Ka Pasian un ah ka mite uh na paikhiasak in, keimah hong biakpiak theih nadingin ah ci-in ah a gen tak ciangin ah Pharaoh zong na heh. Na heh in ah a salte pen gim na thuaksak zaw lai ve maw. Hi-in ah tua lai santak pen Israel mite in ah tua thu a zak, a deih, a theih uh tak ciangah pen Moses kiang le Aaron kiangah heh uh hi ve. Na Pasian un ah bang hang ko hi dan a hong bawl ahi hiam? Ci lai, na Pasian un ci lai. Na Pasian un ah bang hang ko hi dan a hong bawl ahi hiam? Topa in note hong en in thu hong khen ta hen, ci lai maw. Hi-in ah kei i ngaihsutna bang ahih leh bel hih Moses le Aaron hi leng pen, ei Pasian in nang sawl in ah, na lianpi tak na sem ding sawl in ah, hih i hotkhiat ding mite in ah tua dan a hong lehko lai la bang bel, kei bang bel pai kik nawn vet lo ding kai. Tai ding. Ahi hangah Pasian i kamciam pen amau nak tel khin la tai ciangah maw, hong pai kik veve. Tua ciang hih Lai Siangtho, hih tangthu limlim ka ngaihsut ciangin ah nidang lai pen, ngaihsun kha ngei kei. Pasian in ah amah hih banga vanglian a hih banga sep theih, sep lah nei lo hi ci in ah, bang hangin ah Pasian in Pharaoh lungtang khen, like, khel ziau lo in ah a mite pusuaksak ziau lo, paisak ziau lo hi a ci kha ngei kai ve. Ahi hang a Lai Siangtho sung takte ka zah man Pharaoh lungtang pen khauhsak hi ci maw de. Ci in ah ngaihsun leng, Pa Pasian in khauhsak sese sang a nemsak ziau lo a, paikhiasak ziau le bang a le drama tam lo lo ding e. Kikal a issue ci bang om lo ding, paikhiasak ziau le a man ziau ding hi napi in ah bang Pasian in tua dan hi sese a ci in ah ka lungsim ngaihsutna tawh ngaihsun sun thei zal kai ve. Ahi hang a hih bang lesson ci ding ka bang Pasian in ah hong hilh hiam cih leh, hih Pasian in ah bang hangin ah Pharaoh i a lungtang pen khauhsak sese a, bang hangin ah hih gimna nam sawmte khat khit khat, khat khit khat hong pian kul sese hiam cih leh, ngaihsun leng hih hun lai santak pen dena i genna sa mah bangah Israel mite pen kum 400 sung bang Egypt gam sungah sila hi khin ta. Tua hi ciah a lungsim sung mah pen gen siang taktak leng, amau Egypt te pasiante pen na um sim kha pian ding ta uh ei ve. Bang hang cih leh Pasian kiang pan bangmah za ngei nawn lo, Pasian bia ngei nawn lo ei ciang vua maw, a lungsim sung vua uplahna, muanlahna hong om kha ding ei ve. Gentehna bang Pasian in ah bangmah tua dan a gimna sawmte khat khit khat paisak lo in ah a paipih ziau hi leh pawlkhat a pai nuam lo a Egyptian ah a om suak na om kha ding ei ve. Ken tua na Pasian na ci uh lah, na sep lah mu ngei khang in ah lah, hopihna lah za ngei khang in ah, no pai ziau vo, kei a na om ding ei a ci pawlkhat na om ding ei ve, a um mawk ei ve, gen siang le. Tua pen Pasian in a bawl a tate a lungsim hong nak tel lo na hi ta zen maw. Hi in ah, a tangthu bel vek ang gen siang, ang gen hual nawn kei vang in ah. Exodus, Paikhiatna a lian 6, a neu 6 pan 7na sungah. If you can go to the next slide. Kei man sim ziau vang maw, neu sapia ning in ah. Tua ahih ciangin Israel mite tungah, kei pen Topa ka hi hi. Egypt mite na nasepna uh panin note kong paikhiatpih ding hi. Amau sal na hihna panin note kong khahkhia ding a, a thahat ka khut zanin thukhenna nasep lian tawh note kong honkhia ding hi. Keima mi dingin note kong la ding a, kei pen note Pasian ka hi ding hi. Egypt mite sila hihna panin note a hong paikhiatpihpa Topa na Pasian uh ka hihna note in na thei ding uh hi, ci maw. Hi in ah, hih tangthu ci ziau ni, hih thu i et tak ciangin ah, kei bang nidang a pen nak a thupi luat a ngaihsun khol lo lo e. Pasian in Israel mite Egypt gam pan a hotkhiatna tangthu hi lel e, ci-in a ngaihsun kha e. Ahi hang a hih pen Pasian in ah hotkhiatna tangthu bek hi lo a, amah pen Pasian te i Pasian, Topa te i Topa ahihna pen aman a action tawh ci ni maw, a taktak a hong lakna, lai, tangthu, story ahih kei leh thu hi ci-in ah mu thak kik kik ing maw. Bang hang cih leh ei mihing hihna tawh pen mi khat in, pawlkhat in ah promise hong pia ziauziau thei ve. Nungakte bang leh tangvalte in maw, hong tua cih ning, tua cih ning ci thei. A taktak a hih taktak pen mi kitam lo ve, gen siang mahmah leh. I Pasian pen tua dan hi lo maw. Kamciam a piak leh a kamciamna mah bang a a sem Pasian mah de. I theihsa mah bang a, Pasian in ah hih gimna nam khat khit pan nam khat khit, nam khat khit pan nam khat khit pai in ah, amau tawh sung tawntung ah bang hiam cih leh Israel ten Topa a vangliat takpi in ah khat khit khat na mu toto uh ei ve, na mu toto uh ei ve. Tua pan a, next slide a maw. Hong paito mang ziau ning in ah, gimna nam sawmte i theihsa mah bang a tui pen sisan suak, tua ciang a uiphuk, thokang, thokang, tho, ganhing sihna om, meima tum, gialpi ketna, khauphe, khuamial, tacil sihna. A ban a ban ang paina sungah pen amau, i tel ding khat ah, ei pau a bel gen thei khang in ah restoring, ahih kei leh rebuilding. Pasian in pen ama mite tungah, ama tungah upna neih theih nading a maw, a rebuild kikkik e. Amau kum 400 sung bang Topa kiang pan za lo, Topa hoihna mu ngei lo ciah Topa um lo, um zo lo, um lahna pen Topa in ah a up kik theih nading vua khat khit khat a laklak, a laklak. A galte a zo bek hi lo. Ama mite mah, amah, ka hih dan hi dan hi ei, ka hihna hi dan hi ei ciah a lak kikkik maw. Hih Hih tangthu i ngaihsut kik ciangin tua ei i lak theih ding in ah ka deih in ah. Hi in ah, last one, a tawpna in ah, closing ding in ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, khat veivei ciangin ah, Topa hoihna pen mu kha kei si nge, ahih kei leh Topa pen a hihna ken tel kha kei si nge i cih khak zenzen hun a om ciangin ah, singkung lopate ahi zong, ni le khate i et tak ciang, aw, hihte a bawl khat om a mate, hihte a bawl pen Pasian hi a, hihna, aana, power pen amah le amah tung pana hong paikhia Pasian i nei a ci a mate, i phawk kik ding tua ka deihna tungtawn in ah maw, hih Lai Siangtho mun teng le hih tangthu tuni in ah, i vekin ah i kikupkhop ding le i lungngaih kik ding na hong teel ka hi hi. A tawpna pen, Lai Siangtho mun khat i vekin ah i simkhop ding in ah kong teel in ahih leh mun nih, sorry. Paikhiatna a lian 9 a neu 16 le Rome a lian 11 a neu 36 i vekin ah simkhawm thei dia. A patna. Ahi zongin leitung khempeuh ah keima min a kipulak theih nadingin note tungah ka vangliatna lah ding deihna in kong nungtasak hi. Rome a lian 11 a neu 36 ah, bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Amen. Lungdam e.